Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 6, karian 1 khou rui 6, 16 khou rui 18. Tiipatmei lam khou. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Ramh thay o, nangniw tuang ravchaptatmei taanv tei meic nunc rui how kandiu khang taanc lian riu. Mi kumna taanc ni thei tingkauh thangc bammei nang Pu khou rui swan laatow ni tu hamh e. Kumpui zaeng rui kage naipui meic nunc khang tiipatpui ganv khou bianggun muanna gay pi khe swmei nunc rui, meic nunc rui thuanclou padiu khang rui synagogue guay khou le chaengdai guay khou swlianmei tei kumcna nangniw sw riu. Ai rui nangniw khou kachang kalingna samei e, kaniw tuang swan kaniw laa tang the. Nang rui kage naimei nunc khang tiipatpui ganv khou, nang tuang nzat baanv rui tiimei tei mbai baanv ta tithay riu. Nang rui tiimei tei nkamna tii o. Kumna nang rui nkamna tiimei tei how bammei nang Pu rui nang khou swan tiilou puni. Huayneymei lam khou. Nangniw rui huayneipui ganv khou gay pi khe swmei kumlak ni nai e. Kalam thu, meic nunc rui kaniw ta howdiu khang, kaniw synagogue guay khou khatni chaengkun chaengdai khou dingna huayney ni e. Ai rui nangniw khou kachang kalingna samei e, kaniw tuang swan kaniw laatow tang the. Tiki nang huayneipui ganv khou, nang kailungc khou guna kaikham mbanglouna, mik rui how makmei nang Pu khou huayney o. Kumpwkhou mik rui how makmei nang Pu rui swan tiilou puni. Munthiangmei lam khou. Nangniw munthiang pwkhou gay pi khe swmei nunc kumcna nchung sui sui pilun sw riu. Kalam thu, kaniw rui munthiang e twmei meic nunc rui how kandiu khang, kaniw zauc kam kuay kuay e. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa tu e, kaniw thu kaniw tuang swan laatow tang the. Tiki nangniw thu munthiang pwkhou nang zauc phina nang pi thau tei o. Kumpwkhou nang munthiang e twmei meic nunc rui how mak khe. Tiki mik rui how makmei nang Pu rui how bam e. Kumna mik rui how makmei nang Pu rui nang khang swan tiilou puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei akaina guay thiu. Imitation of Christ twmei latrik book Thomas A Kempis rui hyloumei latrik book tei kumna aniu pa tow e. Do not think yourself better than others, lest perhaps you may be accounted worse before God, who knows what is in man. Nang ruina meic rammei khang suang gayhian ni twna kakhanh riu. Tabui cho tiki Ravguangc hu khou thu nang siliang bam khou ni nuh e. Maansei guay ruina nang ta gay the twna kakhatlou bam sini Ravguangc hu khou thu nang siliangmei puang e. Heikumbi zaeng khou ruina maansei lungc khou naimei tei Ravguangc rui thay e. Do not take pride in your good deeds, for God's judgment differ from those of men, and what pleases them often displeases him. Nang ruina nang tuang gay taanv talou the twna meic nunc hu khou puang riu, lianti riu. Tabui cho tiki Ravguangc tuang latzan thu maansei tuang latzan khang suang bai bam khou ni nuh e. Kakhou chwnmei tei khatni maansei khou chwnloumei tei Ravguangc khang thu chwnlou bam khou ni nuh e. Sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang ndun kanmei tuang Khristian tuang kathuk, Khristian rui taanv nimei kathuk tei aniu khou tiilou bam e. Heikiu thu, tinimei tuang dam, rav kalummei tuang dam khatni munthiangmei tuang dam khou salou e. Tiipatmei twmei hei gay kan tuang, Khristianmei tuang thow e. Ravningmei tuang taanv luimei twmei kiu, Ravguangc hymdai pat kandiu khang, nzianmei riang tanc bam kandiu khang tiipatmei twmei tei hei tw ruina gay e. Jisu Khrista ruina tiipatmei lam khou ramh thay khang kaziap nunc guay khou katiuloumei kiu thu, Pharisimei nunc, mi thei riakdanv ditmei nunc, baihbaihmei khou ruina sw bammei thiak tei sw rio tuang e. Kummei zaeng rui nangniw ramh tiipatmei ganv khou biang gun muan riu, gay pui khe sw riu, thuatloumei ta kahaw riu. Chaengdai chaengluang khou ramh tiina meic rammei rui thay kandiu khang sw riu. Tiki nang rui nzat baanc rui tiimei baanc, tiimei puat tei mbai baanc rui thay mak kandiu twna sa kan e. Hei rui dinhmei thu, tii di do, kage naimei kaguay khang. Tiki meic nunc khou sadauh makna tii o. Tabui cho tiki Ravguangc, maansei rui how makmei Ravguangc rui nang rui taanvmei guay tei thay e twna salou e. Heikumna kamei ruina aniu guay khou ni munthiangmei lam khou salou e. Munthiangmei hei ni Ravguangc ta nzian nuh pui thiak, Ravguangc ta aniu guay ruina kalung kulou di khang taanvmei tuang Khristianmei tuang kheiliak akhat re. Kummei zaeng khou ruina munthiang chang thiangna, meic lungning siangna Ravguangc khou nei pi khan khou hei mi tei Ravguangc rui chulou e. Tiki Jisu Khrista ruina kaziap nunc guay khou dincloumei kiu thu, nangniw munthiang pwkhou gay pui khe swmei nunc kum riu, nchung sw sui bam riu, lungpuam zauczihmei tuang, mei tei kap nimei tuang zaengsimei lun swna nang zauc phi makna kummei tei thau tei makna tat bam riu tiki kamei rui salou kan e. Nangniw thu munthiang pwkhou zauc phina nang pi khou thau teilouna, munthiang sini thiam makmei lun kumna, kum bam o, rav kalum bam o, mei tei Ravguangc rui nang ta how bammei Ravguangc rui nang khang suan tiilou puni twna salou e. Ravsuai ravdam twmei khou hei Kaipouc Jisu Khrista ruina chamlou da re. Ravsuai hei tabui cho tiki aniu Ravguangc ta lat kachumei tuang, Ravguangc ta alammei tuang lasa, aniu lungning kahak khou rui laanv patmei, lasa patmei tei ravsuai e. Ravguangc tei hei aniu tei hei guloumei, aniu ruina nganglou pi bam, Ravguangc khou hei tingmei pum tuang pumtan bam twna aniu ruina Ravguangc ta thaymei khan khou hei aniu khang hei pumtan nai e. Kummei zaeng khou rui munthiangmei, rav kalummei khatni tiipatmei dam hei Khristian tuang thau akhat re, dai kanmei tuang thau akhat re. Kummei zaeng khou ruina aniu taanvmei ruaimei kaguay khou hei gay pui khe swmei ruina taanvmei tuang thiak sw mak khang tiki Khristian tuang lungc khou taanv pat khang Jisu Khrista ruina aniu guay ta kabaihpui tuang e. Maansei ganv sa rui thu aniu tiipat rau ti thei Ravguangc ni tiipat rau e twna kakhan bam khatni nuh e. Tiki Ravguangc thu aniu khang gayna tiilou e. Aniu tiipat rau tiipat gay, Ravguangc thu tiipat gayna tiilou e. Kamei ruina kabung khatnamei Kanac Mpouh ta hei aniu khang rui tiilou e. Katuang ramti dum khou kaguayna tiilou e. Dalang nunc tuang gaychamv khou ni aniu rui kinglou kan the. Kamei rui tiipatmei tei, meic simei khou ni, meic gaymei khou ni, nei tiisauloumei kum, ting tiiriuloumei kumna, kamei rui meic guayna khang nchamh rap ramna tiilou e. Tiki nang ai lamei twbi thiak sw lana la cho, thuancku thayna la de. Kummei thei Ravguangc zauzian ta kasing phuna la bam de. Mei tei aniu rana kakhatlou khou tiipatmei twmei hei ai sa kumna Khristian tuang thau the. Tiipatmei mak e tei thu Khristian tuang thau lui mak ge. Heikummei zaeng khou rui ganv khat khang kage naimei khang, kage nai diakmei khang tiipatmei twmei hei Khristian tuang thau gay liangmei khat the. Kummei zaeng khou ruina aniu ruina sa bam e, tiipatmei ruina laatowmei khang suang gaeng e twna aniu sa bam ding cho. Nguay, tiipat khang thu makna thu tiipat ngam mak ge. Nai pu thu ruina aniu tiipat ngam pu tuang de. Kummei zaeng khou ruina tiipatmei ganv khou biang guan muan riu, rav kalummei ganv khou kaikham bak nang rana kalum o. Kummei thei munthiangmei ganv khou mpi thau teina nang zauc phi o. Mi guay Kaipouc Jisu Khrista rui kaziap nunc khou kaniw guay tuang context khou tei ruina salou pi la re. Heikumna mi tuang kaguay khou ruina aniu Khristianmei guay tei hei kathumh, mi tuang practice kathumh tei hei taanv sina taanv diu khang Ravguangc ta khatni kamaansei nunc ta nzian bam kaniw khang taanv khang tiilou pi tuang de. Heikumna kaluai kaluai tana salou ni e. Samei kiu thu munthiangmei, rav kalummei, tiipatmei hei Ravguangc rui aniu lung khou tiilou bi thei lana mi hei pat tuang de. Lungniamhmei mak ge thei mi tuang taanv taanv ngam mak ge. Lungniamhmei mak ge thei rav kalum ngam mak ge. Lungniamhmei mak ge thei tiipat ngam mak ge. Lungniamhmei mak ge thei aniu munthiang ngam mak ge. Lungniamhmei makna mi kathumh hei taanv bam sini aniu khang swan hei phang pla ge ta ning e. Kumna Ravguangc khou hei ramh guay guang tuang e. Ravguangc khang tiipat dat ni, ai Ravguangc tei hei apanty khou ge nai e twna lungniamh gay pui kang khou ruina aniu khang duang gay mang gaymei tei phangmei tuang e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang zauzian gaymei tiilou pu diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou.